May you eat like this, and it would be conducive to how you can learn and progress on the path of the Dhamma. May you be the one who always be awake. Purify your mind from the diluted aspects of how you perceive things by doing walking meditation and sitting meditation in the first half of the night. In the middle half of the night, may you sleep in the posture of Siha Sayat. It means on your right side with awareness throughout the night. And always have this thought in your mind that whenever the body is ready, you would wake up. And when you wake up in the later part of the night, close to the morning, may you clear your mind from clinging to sleepiness by doing walking meditation and sitting meditation all throughout the last half of the night. So during the early morning, may you do a lot of walking meditation and sitting meditation. This is the advice of the Buddha. In terms of how you practice, may you be aware and mindful. May you be aware when you walk forward and backwards. Be aware when you look to the left and right, when you stretch and bend your limbs, when you wear your robes, when you wear your jivara, sankhati, and your bhadra, your bow. May you be aware when you eat, drink, chew, taste. Be aware when you go to the toilet. Be aware when you stand, walk, sit, lay down, wake up, speak, and be aware when you are still. This is the advice on the practice of awareness. In terms of where you stay, may you be content, be happy in staying in a peaceful and quiet forest, in the caves, on the mountains, in the charnel ground, in the open space, or in an empty hut. Once you come back from alms round, after your meal is finished, may you sit cross-legged, hold your body upright, and remain mindful. Let go of greed, anger, and delusion in the mind. Clear your mind from the hatred and payabhada. Free yourself from laziness and sleepiness. Remain in awareness throughout the day. Clear your mind from the 5 hindrances, which are indulgence in sensual pleasures. That's the first one. The second one is ill will towards others. The third one is agitation of the mind. The fourth one is sleepiness, or sometimes they say sloth and torpor. And the fifth one is doubt. These are the 5 hindrances that once you start to practice developing awareness, this is something that you should learn to see and eventually release and overcome. Once you are able to let go of these 5 hindrances, then remain yourself free from sensual pleasures, free from all the defilements or akusala dhamma. Then remain in this meditation, and it would lead you into the different jhanas. If you remain content with the practice, you start to develop the qualities of the first jhana, the second, the third, and the fourth jhana accordingly. In the end,
you would be able to remain your mind in the stability of awareness. Your awareness would be awakened. You would come to the point where your mind and your body is awake, and you feel and you know the whole body, and you know the functioning of the mind with equanimity. This would lead you to be able to let go of both suffering and happiness. Let go of likes and dislikes towards anything that happens in the world. Have the stability of mind to see things as it is. You have this equanimous mind because you see things as they are. So this is the first set of instructions of the teachings from Kanaka Mokkhalana Sutra. Then the Buddha teach other teachings that we have in this monastery. My teacher has compiled. So another occasion the Buddha said, "Look here, bhikkhus. Anyone who is practicing according to this Dhamma and Vinaya, if you have not been able to let go of indulgence in sensual pleasures, you would still have this thirst that is like heat, fire burning you inside because you're craving to the sensual pleasures. And this would make your mind not interested in the actual practice. Your mind would not be moved into the direction of practicing this sati sampajanya or mindfulness and awareness. Another thing is, once you eat food to the full of your capacity, you eat too much. Your body is full of food. Naturally, your body would want to enjoy the pleasures of sleeping and lying down. While you are sleeping, the mind of that bhikkhu would not be able to move towards the practice or the engagement with the development of the sati and sampajanya, the development of awareness and mindfulness. On another occasion, if a bhikkhu practiced this holy life in order to want to gain fame, want to gain leadership towards others, wanting to gain miraculous powers, miracles, wanting to gain praises by others, or wanting to just be seen as a holy person. These are wrong views on how to engage with the practice. And it would lead the mind of that bhikkhu away from this holy life. You would not be content in the actual practice of observing the mind or bhavana. So this is another teaching of the Buddha. Another teaching, the Buddha taught to the monks that once you wake up, once you are awake, may you sit up straight. May you do your walking meditation. What use can you get from indulging in sleepiness? What use would you get from enjoying laying down? Because you all have these defilements in the mind that is hurting you like a disease. You have all different kinds of defilements or kilesas like an arrow hitting you. This is creating you pain and suffering. So if you see this, may you get up, wake up, and do your sitting meditation and walking meditation. May you train your mind so that peace can arise in the mind. May you do this and not let the Mara see that you have been neglected. Be neglecting and not careful. May you be free from this delusion. This is another teaching of the Buddha.
And then the Buddha said, may you free yourself from laziness. Like a bow maker, an arrow maker, when he tried to make an arrow, he bend it and keep it bent so that it stays in that shape. So may you practice to train your mind in that way. Train your mind so that it becomes, it behaves according to the Dhamma. Anyone who has trained their mind with diligence, with enthusiasm, would benefit and progress in this holy life, which is the path that leads you out of worldly concerns and able to let go of the defilements and the deeper defilements, which is called Sangyochana, in a sequential level. Anyone who sleeps a lot, eats a lot, would eventually enjoy laying down and rolling side to side because of their laziness. If they behave like that, they are considered stupid. They would often go back to their own places, their hidden corners, and enjoy the sensual pleasures of life. And that would not lead you to any development. Those who are fools would stay sleeping throughout the whole night and enjoy chit-chat or talking, enjoying chatting with each others throughout the whole day. If you behave like that, when would liberation from suffering happen? Any arising of the mental states of the mind or being reborn again and again, this is the cause of continuous suffering. So may you all practice with diligence, move out, take a step out from your normal ways of life and do the practice. Have enthusiasm in study and learning and meditating in this holy life. May you defeat the Mara. May you break away like a strong person breaking a small piece of wood. Anyone who maintains this practice in the Vinaya and the Dhamma would be able to release themselves from this cycle of suffering. Anyone who is still a fool, practicing this Dhamma and Vinaya, no matter how many nights and days, if you cannot detach yourself or control yourself not to follow the power of thoughts and emotions that arise in the mind, if you keep getting stuck in whatever emotions and thoughts that arise in the mind, if you are still worrying about even the minor things that happens in life, that is not the way to behave according to what happens. So may you act like a turtle, holding, like retreating, pulling its head and legs back into the shell, the shell of the turtle, so that you can observe internally. And greed, anger, and delusion cannot penetrate you. And you don't make ill will towards others. This is the path leading to liberation. Anger is something that is burning us like fire inside. And anger happens because we are neglectful. We are not careful with how we observe the mind. At first, anger is a small thing. It starts off as something small, but eventually it grows after it's being left alone for a long time. And it creates a lot of tension and suffering in the mind. So
Anyone who can see the anger for what it is a holy, is considered a wise person who doesn't allow anger to be manifested in the mind, whether in the past, present, or future. Anyone who can let go of anger, do not allow anger to overwhelm them, is considered a wise person. And that person would be considered a shamana, or the one who trains themselves in the mind. Another sutra, the Buddha talked to the person named Mokkaraja. Mokkaraja asked the Buddha a question, and the Buddha answered that, "Look here, Mokkaraja. May you remain aware and mindful at every moment of your life. See the world for what it is. See the world as empty. Release yourself from believing in this sense of self. Let go of this ego. And by behaving this way, the Lord of Death or Mara would be released and cannot hold you under its power. If you behave relating to the world in this way, this is the way to escape the eyes of the Mara." Anyone who maintains this awareness and mindfulness continuously in all times would be able to let go of clinging to the five skandhas. Let go of the seeing the five skandhas as a self. Because actually, from the five skandhas, there is nothing that is a self. There is nothing that belongs to a self. And there is nothing that a self belongs to in the five skandhas. Once you are able to liberate yourself from clinging to the five skandhas that you used to see as a self, you would be able to overcome the stream of craving or tanha. And this is when the noble path or Ariyamaka, the actual noble path, would be seen and traveled. In another sutra, the Buddha said, form, feeling, memory, mental formations, or consciousness, or rupa, vedana, sanya, sankhara, and vijnana. These are the five skandhas. So the five skandhas, whether they appear in the past, present, or future, whether internally or externally, whether it's coarse or subtle, whether it presents as something good or bad, near or far, all the Arya Sarvaka, or the people, anyone who walks this path that the Buddha has laid out, may you contemplate and see these five skandhas as it is according to how it truly is in reality. That these five skandhas are not a self, it does not belong to a self, and it does not create a self. If you see the five skandhas like this, you will be able to let go of clinging to this sense of self. Let go of this body and mind that believe everything is real. And you let go of seeing this internally and externally. In another sutra, the Buddha taught an ascetic. His name is Paya. This person came to the Buddha, and the Buddha taught this person in a short teaching, starting with, "Look here, Paya. You suffer because of this. So may you observe and train yourself to see reality as it is. When you see something,
may it just be seeing. When you listen to something, may it just be hearing. Whatever you perceive reality, may it be just as it is, purely without any manifesting. And even when you gain realization, may it just be realization. Any time that you can practice this way, that is the time when there is no self. And any time when you have gone beyond yourself, when there is no self, in this world, there would not be a self in the future world. And also there would not be a self in between both worlds. There would not be a self in this world and the next world and anywhere between these two worlds. This is the end of suffering. This is the sutra that the Buddha taught to Pahiya. The Buddha said on another occasion that this Dhamma is so precious and beneficial to everyone that it leads you to the highest good that anyone can achieve. And this Dhamma that the Buddha taught comes down to what we call yoniso manasikara, which is careful introspection, careful contemplation, careful observation. So there is no other Dhamma that is more beneficial than this. So if a bhikkhu start off their mind with very careful introspection, they would be able to achieve the state of nirvana where there is no more suffering. This is the possibility of achievement. Anyone who is stable and is not shaken by whatever happens in the world, that person knows the highs and lows of the world. That person can remain in peace without even the slight smoke of fire, of anger. That person would be free from the strangleness or the confined. That person would be free from the contraction of the mind, free from the suffering of the mind. I would say that person can overcome birth and old age and death. Any bhikkhu who develops their wisdom according to what we have to behave in sila and vatra, so behave according to the Patimoksha Vinaya and behave according to what is told outside of the Patimoksha as the ways of behaving of the monks. That would help that mind to be able to be stable and remain in the jhanas. If you remain in sila and the conduct of the monks, you would be able to remain in samadhi, remain in awareness. And if you eat and engage with worldly pleasures in the right way, it would also lead you to non-clinging. And the result of nirvana would be something that is achievable in this life. And finally, this teaching ends with the Buddha teaching that anyone who can cut away the cycle of samsara, reach the state of nirvana where there is no craving. All craving has ceased, dried out, and cut away. That person would not drift away in this cycle of existence and would not be reborn in this cycle of samsara. The stream of suffering is cut away. That is the end of suffering. So this is the rough translation of all the different sutras
that were compiled into this conclusion or short explanation of the path of practice that we in the Buddhist, in this tradition, emphasize in the practice. So this is what we chanted this morning. And at the end of each morning chanting, usually we end with a short chanting that is, we call it roughly that this is the request of the Buddha. So the Buddha said, "Look here, bhikkhus. Whatever duties that I should do to you as a teacher, I have done it fully. Whatever goodness that I can offer you, I have done it fully with the mind of compassion and kindness. Everything that is necessary for your path has been laid out, and I have offered that to you. So look here, there is an empty hut. There is an open space. May you be diligent and not careless. May you practice so that in the future, when you look back at your experience, you do not feel regret. May you fully engage with what I have taught you. This is what I teach you. This is the teaching of the Buddha." So this is the rough translation of what we chanted this morning. And this is how we engage with the morning and evening chanting, that all the chants that we do in this monastery is an instruction on how to practice in this Dhamma and Vinaya of the Buddha.บทสวดพวกนี้เกิดขึ้นหลังจาก ปฏิบัติแล้วนะเราพิจารณาแล้วว่าอะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์สะกิดใจของผู้ปฏิบัติธรรมเราก็ไปคัดเอาบทสั้นๆเป็นพุทธวจนะก็ดีเป็นสาวกที่เรียกว่าเถระคาถาเถรีคาถาเนี่ยเอามาให้เราสวดมันก็จะเกิดความเป็นข้อคิดที่เราสามารถพิจารณาตามได้เข้าใจได้บททั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราปฏิบัตินี่แหละสิ่งที่เราปฏิบัติก็คือบทที่เราสวดนี่แหละเราไม่ได้ไปเรียนรู้พระไตรปิฎกทั้งตู้นะแต่เราคัดเลือกเฉพาะบทที่เห็นว่าจำเป็นกับผู้เรียนรู้นะจำเป็นกับผู้ปฏิบัติแล้วก็เป็นบทที่มันสำคัญบางวันเราจะเห็นว่าเวลาจิตเรามีสมาธิสวดคำพวกนี้มันมีความซาบซึ้งกินใจน้ำตาไหลเลยนะเวลาสวดเนี่ยอิ่มซาบซ่านไปว่าจิตเราเริ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันมีความเห็นหรืออย่างน้อยก็คือมันยอมรับในสิ่งที่เราสวดไปเนี่ยนี่เราเรียกว่าเราเริ่มเดินทางในเส้นทางอริยมรรคแล้วมันเห็นด้วยท่านพูดถึงเรื่องความทุกข์เราก็เห็นตามนั้นพูดถึงความสุขก็ตามนั้นคือจิตมันเห็นด้วยเมื่อก่อนเนี่ยมันคนละเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าเราบอก
แต่พอเราเดินทางสายนี้เราปฏิบัติตามจิตมันเดินไปตามบทที่สวดเนี่ยมันพอเห็นแจ้งตามนี้เนี่ยโอ้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตทุกดวงที่เกิดมามันไม่ยกเว้นใครเพียงแต่ว่าจิตรู้กับจิตไม่รู้จิตเห็นจิตไม่เห็นเท่านั้นเองจิตมีวิชชากับอวิชชาจิตมีตัณหากับจิตสิ้นตัณหาสุดท้ายเราก็จะมีความยินดีมีความพอใจที่จะเดินในเส้นทางสายนี้อย่างจริงจังเขาเรียกว่าเรามีวิริยะถ้าเรามีอารมณ์กรรมฐานอารมณ์วิปัสสนาแบบเนี้ยเวลาอ่านบางบทเนี่ยเหมือนถูกพระพุทธเจ้าตบหน้าเราเลยนะเหมือนพระพุทธเจ้าท่านด่าเราเนี่ยท่านกระแทกแดกดันอย่างบทที่ว่าภิกษุทั้งหลายเธอจะมัวประโยชน์อะไรกับความหลับความหลับจะมีประโยชน์อะไรกับเธอจงลุกขึ้นเถิดจงนั่งเถิดจงเดินจงกรมเถิดจงหมั่นศึกษาเพื่อออกจากวัฏฏะสงสารแต่ก่อนเราวัฏฏะสงสารคือตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเนี่ยแต่พอเราปฏิบัติรู้แจ้งอริยมรรคโอ้วัฏฏะสงสารคือมันวนอยู่ในจิตเรานี่เองเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันเกิดก็ดับเรื่องเดิมๆวนไปวนมาเนี่ยมันอยู่ในชีวิตนี้อยู่ในจิตขณะหนึ่งเนี้ยไม่ใช่ชาตินั้นชาตินี้ตายแล้วกลับมาไม่ใช่แต่มันเป็นจิตขณะหนึ่งมันเป็นแบบนี้นี่พอเรารู้จักเราเข้าใจแล้วจะแสวงหาคำสอนหาครูบาอาจารย์ให้ใครก็ได้ที่สามารถชี้ทางให้เราออกจากอันนี้ได้จากสังสารวัฏเนี่ยเราจะหมั่นขยันเราจะไม่ย่อท้อเราจะไม่ลังเลใจที่จะเดินออกจากทุกข์หรือเดินไปข้างหน้าเส้นทางที่เราเดินจึงเรียกว่าอริยมรรคถ้าเดินไปหลุดออกจากกิเลสในระดับสังโยชน์ต่างๆออกจากตะกอนที่อยู่ในใจที่เราเรียกว่าอนุสัยที่นอนเรื่องเป็นนิสัยเป็นปัจจัยนะที่ทำให้จิตเราต้องคิดอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นต้องพูดอย่างนั้นที่มันอยู่ในลักษณะของกิเลสของตัณหาเนี่ยเราดับมันได้นั่นเราเดินมาถูกทางแล้วเราเริ่มเป็นสาวกพุทธะเริ่มเป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายะปฏิปันโนเริ่มปฏิบัติออกจากทุกข์เริ่มปฏิบัติถึงปฏิบัติได้เราก็จะเริ่มสำรวจละว่าเรายังมีอะไรเหลืออยู่อีกนะมีอะไรอยู่ในใจเราก็จะมองแล้วก็จะขัดเกลามันอีกทุกข์มันเลยน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งมันหมดไปเมื่อหมดไปเราก็ถือว่าเป็นสาวกพุทธะภูมิใจที่เกิดมาแล้วมันไม่มีกิเลสภูมิใจที่ตัณหามันดับได้คนปฏิบัติมีบทสวดบทหนึ่งที่เราภาคภูมิโอ้มาถึงตอนนี้แล้วเนาะตอนไหนเหมือนในช่างเหล็กที่เผาเหล็กแดงๆแล้วตีลงเอาใช้ค้อนใหญ่ตีลงไปในเหล็กแล้วมันกระเด็นออกสะเก็ดไฟที่มันตกปุ๊บท่านบอกว่าจิตเป็นอย่างนี้หรือยังหนึ่งตีแล้วกระเด็นขึ้นไปแล้วดับในกลางอากาศสองตีลงไปแล้วมันตกลงไปในดินกระเด็นไปแล้วตกไปในดินแล้วดับสามกระเด็นไปแล้วตกลงไปแล้วไหม้พื้นไปเลยลุกลามไป
จิตสามชนิดนี้ก็หมายความว่าหนึ่งของเราเนี่ยกระทบผัสสะเห็นความคิดแล้วมันลุกโพลงตื่นไปเลยปรุงแต่งยืดยาวไปเกิดภพเกิดชาติขึ้นมาใหม่ประเภทที่สองคือพอกำหนดรู้แล้วมันดับโดยที่มันปรุงแต่งไปนิดนึงค่อยดับประเภทที่สามก็คือเห็นปุ๊บอ้าวมันดับได้เลยดับกลางอากาศเลยถ้าเราเห็นการดับกลางอากาศบ่อยๆขึ้นหมายว่ากระทบผัสสะแล้วจิตไฟนี่มันกระเด็นไฟคือราคะโทสะโมหะที่มันไหม้ใจเราพอเราเห็นปุ๊บมันดับกลางดับบ่อยเข้าผู้เห็นการเกิดดับบ่อยๆเนี่ยจึงจะสิ้นอาสวะจึงจะหมดทุกข์เราก็มองว่าพวกเราล่ะตัวเราล่ะกระทบกับผัสสะรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วเนี่ยความคิดมันยังวิ่งไปอยู่ไหมไฟนี่มันอยู่ลุกโพลงไหมสะเก็ดไฟที่เกิดขึ้นยังเป็นตัวเชื้อก่อไหม้จิตของเราอยู่ไหมถ้ามันยังเป็นอยู่อย่างนั้นเราก็เร่งเติมน้ำเร่งความเร็วเร่งความแรงเร่งการไม่ให้มันมีเชื้อมันตกลงไปไม่ให้มันมีเชื้อก็คือความพอใจความไม่พอใจนี่แหละการหลับการนอนการกินการดื่มการไม่สำรวมพวกนี้เป็นเชื้อของการเกิดไฟพอเราเพียรเยอะๆทำมากๆขึ้นต่อเนื่องขึ้นพระพุทธเจ้าท่านเน้นความต่อเนื่องอย่างเราปฏิบัติเราเข้าใจแล้วเข้าใจว่าธรรมอันนี้จะเป็นอย่างนั้นเรารู้แล้วบางครั้งเราก็สัมผัสได้ถึงความสว่างโอภาสบ่อยๆแต่ว่ามันยังไม่ดับหมดเราก็จะเร่งทำความเพียรอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าความเพียรผู้ใดมีทางความเพียรทั้งกลางวันกลางคืนท่านเรียกว่าเป็นผู้รู้ราตรีนานคนไม่ได้ปฏิบัติทำไม่ได้ทำความเพียรเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ายินดีกับการหลับการนอนว่ามันมีอีกอยากนอนอยากหลับอยากตื่นแต่ผู้รู้ราตรีนานก็คือผู้มีความมุ่งมั่นจะทำความเพียรตลอดไม่ได้เห็นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันนานสว่างจังมันนานแจ้งจังเนี่ยอยากทำความเพียรอยากเดินโจมเขาไม่กลัวการทำความเพียรมันมุ่งมั่นก็ไปเรื่อยๆตื่นดึกลุกเช้ากลางวันไม่หลับกลางคืนไม่นอนเนี่ยแต่คนทั่วไปมัวแต่หลับไหลจมอยู่ในสังสารวัฏเพลินอยู่กับความง่วงความเหงาการหลับการนอนการกินการดื่มเพลินอยู่กับสมมุติที่มันครอบงำเราอันนี้เมื่อไหร่ท่านบอกเมื่อไหร่จะทำที่สุดทุกข์ได้เล่าการเกิดบ่อยๆมันเป็นทุกข์การเกิดบ่อยๆคือเกิดความคิดเกิดความร่วงเกิดความเหงาเกิดกิเลสตัณหาบ่อยๆเนี่ยภาวะที่มันเกิดในนี้ไม่ใช่เกิดแบบข้ามภพข้ามชาตินะนี่การเกิดแบบปรมัตถ์เนี่ยเกิดแบบสัจธรรมเกิดถ้าเราดับการเกิดนี้ได้ไม่มีเชื้อกับการเกิดอีกก็สิ้นภพสิ้นชาติจบพรหมจรรย์เหมือนเราเป็นโรคเราเคยเป็นโรคนั้นโรคนี้เยอะแยะเลยแต่วันหนึ่งเรากินยานี่แล้วรักษาหายแล้วเราก็รู้ว่าเราหายจากโรคแล้วเหมือนกันคนสิ้นจบพรหมจรรย์ก็เดินมาถึงก็รู้ว่าเราจบพรหมจรรย์แล้วคือจบไม่ต้องรักษาอีกนะไม่มีอะไรต้องรู้อีกไม่มีอะไรที่ต้องเห็นมันไม่มีทุกข์ไม่มีเหตุมีปัจจัยเขาถือว่าเป็นคนสิ้นเหตุปัจจัยคนประเภทนี้เขาเรียกว่านิกังโขผู้หมดความสงสัยในชีวิตหมดความสงสัยในพรหมจรรย์ไม่สงสัยในภพนี้ภพหน้าและภพไหนๆไม่มีแล้วในจิตเรานี่แหละพรหมจรรย์มันบริสุทธิ์ละอันเนี้ย
ป้าหมายของชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมาคืออันนี้เป้าหมายของพระพุทธเจ้าคืออันนี้มาเถิดภิกษุทั้งหลายท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดของทุกข์ให้ปรากฏเถิดเนี่ยผู้ที่ทำอันนี้เขาเรียกว่าภิกขุภิกษุภิกษุคือพุ่งมั่นมุ่งมั่นทำกิเลสให้หมดไปนี่คือภิกษุแท้เป็นอริยบุคคลคือคนผู้ดับกิเลสได้ผู้ห่างไกลจากกิเลสดังนั้นการศึกษาเราเนี่ยศึกษาเพื่อการดับทุกข์จี้ลงไปที่ทุกข์นี่แหละอย่างคำว่าสติเราศึกษานี่เราพอเข้าใจนะคำว่าสติความรู้สึกตัวแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือประสบการณ์ของการเกิดสตินี่มันยากมากกว่าที่แจ่มแจ้งความว่าคำว่าสติได้เนี่ยอย่างคำว่าทุกข์เราก็พอเข้าใจทุกข์แต่การรู้แจ้งทุกข์เนี่ยประสบการณ์เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งในการที่ต้องรู้ถ้าไม่รู้แจ้งอันเนี่ยไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราก็ยังไม่แจ่มแจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ดีนิโรธการดับทุกข์เราต้องรู้ว่าดับแบบไหนดับยังไงต้องมีประสบการณ์อันนี้แต่ถ้าเราเรียนรู้มาก็คือพอรู้จากว่าการดับทุกข์คือยังไงล่ะ มันมองข้ามภพข้ามชาติหรือมองแค่ว่าทุกข์เราก็ยังเห็นเหมือนคฤหัสถ์เหมือนเดิมเราไม่มีโอกาสทางสังคมไม่อยู่มีกินนะเราเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ในแง่ของสัจธรรมเวลาปฏิบัติธรรมการดับความยึดมั่นถือมันอุปาทานมันดับไปมันสลายไปเนี่ยมันเหลือแต่จิตล้วนๆที่ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งนี้จึงเรียกว่าการดับทุกข์จึงเรียกว่านิโรธเนี่ยแล้วก็ต้องทำจนทั้งมันหลุดพ้นไปหลุดพ้นจากวังวนของการเกิดแก่เจ็บสักการกลับไปกลับมาคิดแล้วคิดอีกนี่มันอยู่ในนี้นั่นแสดงว่าเราต้องไปอยู่ที่โลกุตระภูมินะไม่ใช่โลกียะมันมีโลกอีกอย่างหนึ่งโลกของจิตเราอะถ้าเราหลุดไปมันอยู่แบบนั้นหลุดออกจากทุกข์แล้วเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าดินแดนสุขาวดีมีแต่จะนำไปสู่การดับทุกข์มีแต่เส้นทางนี้จะนำไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริงห่างไกลกิเลสไปเรื่อยๆอริยะเนี่ยมันแปลว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้กิเลสวิ่งไม่ถึงแล้วเหมือนเราเดินทางโลกียะคือฝั่งนี้โลกุตระคือฝั่งโน้นเราต้องมีกำลังที่จะว่ายสังสารวัฏว่ายคลองว่ายข้ามหนองข้ามห้วยข้ามทะเลแห่งทุกข์เนี่ยไปอยู่ฝั่งโน้นกิเลสมันก็วิ่งมาแต่มันจะไม่มีกำลังข้ามไปเพราะมันไปในความว่างไม่ได้มันข้ามความว่างนี้ไปไม่ได้มันจะอยู่ตรงนั้นพื้นที่นั้นว่างไม่มีเหตุปัจจัยให้มันปรุงแต่งได้เลยเราไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วมันก้าวไม่ถึงไปไม่ได้ที่ปลอดภัยที่มัจจุราชมองไม่เห็นคือมันว่างอย่างไม่มีเหตุปัจจัยก่อให้เกิดมันไม่มีอวิชชาไม่มีสังขารปรุงแต่งจิตแล้วแล้วจะเอาทุกข์มาจากไหนไม่มีเหตุให้ง่วงให้เหงาให้ปรุงแต่งให้ฟุ้งซ่านให้โกรธให้รักให้ชังหรือให้ลังเลสงสัยแล้วมันดับซึ่งความโลภโกรธหลงดับความลังเลความสงสัยความไม่มั่นใจความอาลัยอาวรณ์มันดับหมดนะผู้ที่ดับหมดพระในสายหลวงพ่อเทียนรูปหนึ่งใช้คำว่ามาถึงจุดที่แผ่นดินดับหลวงพ่อเทียนท่านใช้คำว่าพลิกโลกเหนือความคิดโลกที่มันไม่มีความคิดมันมีอยู่แต่เราไม่เดินทางฟังหน่อยดิ
คำว่าพลิกโลกเนี่ยมันต้องมีกำลังเยอะๆนะมันถึงพลิกได้แต่ผู้มีกำลังน้อยมันทำไม่ได้อะเนี่ยกำลังของสติสมาธิปัญญาหลวงตามีแม่ชีใหม่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณแม่เขามาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วก็มีความเลื่อมใสปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้สึกว่าดีอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยเขาแสวงหามาเยอะนะพอเข้าใจอะไรสักอย่างเลยเรียกลูกสาวมาว่ามาปฏิบัติธรรมดิอย่างโน้นอย่างนี้แล้วเขาก็มาหลวงตาอยากให้เขาพูดอะไรให้เราฟังว่าเขาเข้าใจอะไรแต่เขาพูดภาษาฝรั่งเป็นเพราะเขาเรียนเมืองนอกมาตั้งแต่อายุ9 ขวบ 12 ขวบแล้วนะสุดท้ายเขาหาตัวเองเนี่ยเขาไปจบอยู่ที่ฮาร์วาร์ดแต่ก็ไม่ได้อะไรนะกลับมาทำงานก็ยังเราเกิดมาทำไมหาอะไรคือเรียนรู้ขนาดไหนเราเรียนรู้เราอ่านพระไตรปิฎกก็ดีอ่านคัมภีร์ธรรมโลกก็ดีอะเรามุ่งไปที่อุปสรรคของชีวิตเราเนี่ยมันคือราคะโทสะโมหะเรียนเยอะๆก็ไม่พ้นจากกามราคะเรียนเยอะๆก็ยังมีโทสะเรียนเยอะๆก็ยังมีโมหะอยู่ยังมีอวิชชาถ้าเรียนแบบนี้แสดงว่าการเรียนการศึกษาเรามันไม่ใช่ทางแล้วอะต้องมองตัวนี้นะความโลภคังลังเลสงสัยทิฏฐิมานะอัตตาเราลดไหมเราเรียนเนี่ยเพราะอันนี้มันไม่ได้เกิดจากการไม่มีอยู่มีกินไม่ใช่เกิดแล้วจากระบบเศรษฐกิจไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวอะไรแต่มันเกี่ยวกับจิตเราที่มันมีราคะโทสะโมหะขึ้นมาเนี่ยถ้าแก้ตรงนี้ได้แสดงว่าศึกษาถูกทางศึกษาอย่างนี้เขาเรียกว่าพระเสขะเสขะบุคคลคือผู้มุ่งมั่นเพื่อจะดับราคะโทสะโมหะนี่แหละดับความโกรธเกลียดรักชังอันนี้คือศัตรูของชีวิตจริงๆนะถ้าเขาได้มาปฏิบัติทำแล้วมันเป็นยังไงจะให้อาจารย์อ่านสัมภาษณ์เอาเองนะอยากรู้อะไรแม่ชีสันมาเวทีหน่อยเห็นหลวงเขาเดินมาหาหลวงตาบ่อยๆว่าโอ้ยหลวงตาภิกษุนานาชาตินี่เขาว่ามันยากปานนั้นเลยปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาว่ามันยากเลยทำไมเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาจะชอบเดินมาพูดกับหลวงตาบ่อยๆอยู่หลวงตาบอกโอ้ยคนไม่รู้ก็คือไม่รู้แหละเนาะว่ามันยากสำหรับผู้อะไรล่ะมีอินทรีย์ไม่แก่กล้าอย่างเขามาครั้งนี้เขาติดเลยตัดสินใจลาออกจากการจากงานบวชไปเลยเนี่ยเพราะเขาเห็นอะไรเขาถึงกล้าตัดสินใจแบบนั้นแล้วปฏิบัติธรรมแบบนั้นนะอ้าวหันหน้าไปทางโน้นFirst of all, I'd like to pay homage to our great teachers, Luang Ta, to our teachers, the venerable monks here. Welcome to all the monks from all over the world as well, to pay homage to Meshi Pantes, and to welcome everyone, how would I say, friends of this holy life. Okay. My name is San. I'm now Meshi San. I have been ordained for 7 months. So starting from last July, I have known what Sompanat just recently. So last Songkran was
in April. I came because my mom invited me. At first, I was really reluctant. She has invited me for a year until I finally broke my foot, and she said that, too much gum for you, and you have to come to the temple or else bad things will happen to you. And I see that my mom has become much kinder, so I finally decided to come to the temple. At first, I realized that my ego was really high. I sat in front and I looked at the monks and they were sleeping. And I was like, I wasn't sleepy at all. And I can walk as much as the monk. Until the third day, I was so tired. I just keep stretching. And then Pa Chante was like, what's going on? And I was like, I can walk as much as you, but it's just really painful. And he's like, okay, I challenge you to keep walking and like see through all the pain. And if you were to die, then just die. And I was like, okay, you're challenging me. We'll see how it goes. I will walk like beside you, like opposite you, and we will see to the end of the day. And it was like a fight internally of like both ego, both pain. And I think he also came to advise that see how your body adapts to the pain and observe how like the truth of your body. And while walking, I finally see that, hey, like, it's in my mind that it's so painful, like this walk, and my body kind of gradually adjusts to all the movement, and it became much easier, even though my feet was really throbbing in pain. And another challenge that I first arrived here, I really hate mosquitoes. It's so annoying, like you could cut me and I would be like, pain, I'm okay. But mosquito is so annoying and it's so itchy. And it was really bad until finally I'm like, okay, I too much bites already. I just have to give up and allow this itchiness to stay. And one mosquito like bite me, I think in my arm, and I kind of like just observe it. At first there was like electrical sensation just like going through, and it came to me that this sensation is similar to, how would I say, when you have sexual attraction, like the hormones searching, the electricity going through your body. And I realized that, oh my God, I thought that because I'm in my 20s, romance, control my life so much, it has to be this way until maybe like I'm 60 and the hormone starts to die down and finally calm down. But I'm like, no, it's just a body reaction. And I'm like, okay, maybe the belief that I have about myself, my identity, is something that I've just been holding on unconsciously. I don't know that these existed. So the rest of the week became like an experiment with my body. And I'm like, okay, let's see where this goes. And I finally decided to ask Long Ta. At first, I don't want to talk to him at all. I was like, one heard a saying that if you're a strong practitioner, you don't have any doubts, you don't have to ask the teacher, you know yourself, and you have the wisdom. And I was so proud of it. Until I'm like, okay, let's just try to ask him, because my mom keep consulting him as well. And I asked him that, I have an answer in my heart, but I just want to hear your opinion. Is that right now I'm deciding to do a PhD. And it's true, I have actually 2 master's degrees. I graduated from Harvard and Sasin from Jula. So the best in the world and the best in Thailand. But I want more. I want a PhD. Like, should I do a PhD or should I become a nun? Because a nun, she is someone who also goes, I think, if you want to do something seriously, you have to go both ways. And I see that being a nun, it might help me to do my PhD too. So I'm like, I asked him. And he's like, if you were to do a PhD, your ego would be too high and it would be impossible for you to live. And I was like, oh my God.
That's true. Right now, it's really hard for anybody to advise me. And even my parents, they just gave up already. It's like, we're just going to quarrel if I keep telling you what to do. So I'm like, oh my God, what to do next? So I'm like, okay, whatever, let's just see. And then at the end of the week, usually there was like on the Sunday, they have to do the almsgiving round. My mom was like, let's just stay, for a bit so that you can, give alms to the monk. And I was like, no, we have flight. It's counting by the minute. We're going to be late. And I know that time planning is like number one thing in my life. Cannot be late, must be on time, must blah, blah, blah. And Luang Ta was like, time is such a matter of worldly things. And I was like, again, man, again. Such an advice. And I was like, oh yeah, like time has been controlling me, not me controlling time actually. So I was like, okay, let's just see where this goes. So I ended up like staying to give rounds. And then I think Luang Ta changes the course where we gave alms, and I was the first one to be able to give him. And I was like, giving alms is such a happy thing. I didn't know. Before, you're just doing for the sake of like getting married, mi bun, so that, eventually you be successful. But being able to give things and actually seeing the monks that they become the space to receive, to allow people to give, was such a joyous thing. And I was like, wow, okay, this holy life that I've seen from afar, that I've seen in the news that it was such a dirty thing, maybe there's something there, to be discovered. So I was like, okay, curious. And I told my mom that for the second one, I'll come by myself just to see. Maybe the first one, I can do it because she's here. And the second one, if I can't survive, then I won't become a nun at all. I'll just do my PhD, something else. So I was like, okay. Then the second times come, and Mae Phung come and shared about, how she been seeing how her bodies react when she is abstaining from food, and especially the last meal of the day, and how it actually helped her transform. And I was like, man, that's such a hard thing. In the temple, you can do it because everybody abstains from, dinner, and you don't have to eat. But when you're outside, my friend invited me for dinner at 1 a.m. Let's go. People invited me to go clubbing at 3. Let's go. It's really hard. So, and I was actually so stressed that one day before the second course begins, I ate the whole bag of mala, and I got diarrhea the day before. I was so stressed. And actually, when I came and I tried to abstain from the meal and see I can survive and still do walking meditation, and I was like, maybe what's going on in my mind that I can't do it, that it's impossible, it's so painful, I will die from all these things. Is it really that bad, or is it just me holding on to life too hard, And whatever I've been holding on, maybe it's actually making me miserable without me knowing it. So from the second course, I was like, and I think I kind of tell Luang Ta to, okay, maybe I'm going to become a nun. And he said, can you really do it? And I was like, oh my God, another challenge, okay, let's see. Then it comes to July, the 1 week before, they call it the rain retreat, Khao Phansa. I actually came about a week before that, and it was horrible. I just want to quit already. I don't even want to start training. I keep on crying because it was raining and it was depressing. When I first came in April, it was sunny, there were butterflies. I love it here, but when it comes to rain, and cannot do it. So I was like, cannot. And then when the actual course starts, I think the second day, I came crying to Luang Ta. I was like, I don't want to become a nun anymore.
I see myself, I'm scared I will be lazy, I will be complacent, and it will be hell here. I just want to quit. And I was like, okay, listen. Then he started talking about other stuff until I stopped. And I also consult Ajahn Toy, and he was like, give yourself 3 months. If you can't do it, then yeah, just 3 months, you know. What can go wrong? Let's just hold on to it. And yeah. And I think, maybe one thing I like to share also to someone who's considering to become a nun, and you are hesitating because you're afraid of your family's reactions. I would say that I've gone through it. When I tell my family, especially my dad's side, it was like, are you freaking insane? You're going to become a nun? I sent you to Harvard, you're not to become a nun. A nun is somebody who live up monks. You know, you're throwing away your life, and I've not spent millions on you just for that. I was like, okay. And then they're like, you know, our family is in debt. I expect you to help out, not to quit and enjoy life by yourself and being lazy. And I'm like, okay. And at that time, I just stopped fighting with them. I just like, okay, listen and cry, and listen and cry, until my dad was like, next time, whenever somebody asks about my daughters, I will tell them I only have 3. You won't be on the list at all. Like, as an eldest daughter, you fail me, you fail our family. You know, like, you dishonor our family. And I'm like, oh, okay. I just know that I don't really enjoy life the same way anymore. And I just have a feeling that if I were to continue in the same way, the person that I'm going to hurt the most would be my family, because I recognize that I have this, my ego is too high, I get easily jealous, I get noisy, which is like, you know, a little bit, and I'm like, oh, you know, that kind of reaction. So I know that it will be bad. And okay, can I ask you questions? Mm-hmm. Okay. When you become a nun, what is it like to live like a nun in this monastery? Because some people see nuns as less important than monks, maybe. And I don't know how you live. Is there a lot of work? And why are you... It should not be enjoyable, but you seem to enjoy it and not go home, even if your father wants you to go back and going to cut you off from family, but you still choose this life. Why? Why this life? And how are the nuns here living? What is the benefit? So I think, first of all, it has everything to do with Luang Ta. He always said that, like, he used the word pra, jai pra, meaning like your heart as, how would I say, your heart is holy, and regardless of your gender, meaning that he treats nuns and monks equally the same, including when he scolds us. So he will like scold us as harshly as the monk and the nuns, and I can see that the equality is there. And he teaches anybody who's hardworking. So as long as you're hardworking, he will mentor you, and he will train you like an Olympic athlete. I see that way. So I feel I don't have to worry. I would get as much goodness and as much, I wouldn't say respect, but training as the monk here. So I don't really feel I'm lesser. And even though we are sitting below, I think I consider it as like a even better training to like lower my ego. And that we have to pray, we have to be even careful. So you have even more opportunity to be mindful in that way. I think the first week, no, the 3 months I was here, it was really bad. I was so hungry. I think I could even eat a candle. I was like looking at the candle in my heart, and I'm like, almost put it in my mouth. I want to quit because I want to eat Burger King. So the hunger part was really hard. And I think after the Luang Ta asked to Kep Arom, meaning going to retreat, after that, there was this kind of realization that came to me. Oh, okay. Kep Arom is like a time where Luang Ta asked us to stay in the hut.
So you couldn't come to do morning prayers, you don't do evening prayers, you do walking meditations or do the hand movement in the hut by yourself. And so basically you're in a isolation, seclusions there. And you have to really face your inner demons that came up, all the fears, all the delusions that you have. And finally, I think it came to me that there was this word that said, Harvard is enough. And I think for the first time in my life that I'm like, I can, breathe out this sign of relief that, I don't have to strive anymore, that I don't have to go out there digging for more things to do. So it just dawned on me that there's nothing that could give me such a big sign of relief if I don't practice it myself. So then I became like more diligent to actually, okay, let's start practicing this seriously. And afterward, Luang Ta said, okay, all the year one come out of Kep Arom, meaning that don't have to do retreats anymore, but we have to do construction works. And that's where, you hear stories that Sompanat is the hardest place in the world because of the construction. And actually, I actually want to invite all our guest monks that if you have the opportunities, please join us in the construction work. It's one of the best and the worst thing that you could experience in your life, touching all this. So I first helped to build the new, I think the foundation for the big Buddha. And I could see that like, oh my God, all these emotions arise in me. I think first thing that it shocked me was seeing that, I would say, I actually consider myself, that I'm quite neutral towards the genders, like the male's genders. I'm a strong woman. But then when I went there and the monks were there, I could see myself like talking in a high-pitched voice, becoming all giddy. And I was like, oh my God, son, what is this side of yours that came out? And I was like, okay, when we have the context of like opposite genders, these reactions naturally came out. It makes me curious too, like what else would come out if I keep helping construction work? So I decided, okay, whenever the Pante moms, Meshi, whatever they're doing, I would help them. And Medao actually is like kind of my mentor in the beginning. She advised her that everything that you're touching, you're walking on, is built by them, like the Meshi Pante. So even if you have like slight anger or whatever, think of all the deeds that they have done for you to be enjoyed this like luxury. So I'm like, okay, I will bite my tongue if I want to say something mean or nasty. So then I kind of helped out. And it helped me see that like, I think many people say that like Sun doesn't have like strong emotions to like many people, but I would say that like I do have, but my respect for them were too high, so it's kind of like washed things away quickly for me. But I think the worst period of my life actually came in New Year, actually, the end of New Year. Luang Ta asked me to do like the silent retreat for 2 weeks, and that's when I want to quit. I want to suk so bad. I enjoyed like this temple life so much, and then he's like, okay, do silent retreat. And it finally came to me that I don't want to become a nun anymore. I just want to go out there and I want to use computers. I don't know why, but this desire to use computer came so strongly that I cry to Luang Ta every day. I'm like, I want to quit. And then when the New Year course arrived and ended, I was so homesick. My mom actually have to go out to do some of like our legal business, and my friend also left. And I was like, cry every day. See Luang Ta also cry. I'm like, cannot. And then he was like, yeah, give alone for the 3rd time. And I was like, oh, Luang
Longta, I don't want this anymore. And I actually planned it out that if he asked me to share like a lecture, I would share that what I would do as a yom, as a lay person, because I don't want to be a nun anymore. I actually planned it in my head. And then while I was doing like the evening sweeping, this thought came to me of like, oh, once I become a lay person, I will share to this friend that I've been like having delusions, like have a crush on him for I think 15 years. I will share to him that how wonderful Sompanat is and how he should come and do training. And I was like, I still have Kamalaka. And actually all this homesickness behind it is just, I just want to go out there and like text him. And I was like, cannot. Then I looked at Longta and he was like, yeah, everything all leads back to Kamaraka, which is like, I think, sexual desires. And I was like, okay, nobody is safe. He's not safe from me, and I'm not safe from this desire as well. So I'm like, okay, there's still trainings to do. And I think Meshi Pantes also helped us a lot. They came to talk to me of like what's going on, you know? Are you okay? Why, you know, like what's happening? So I think seeing them, how they reach out to me, kind of helps me to release all these like tensions in my heart. And I'm like, okay, let's give this another try. And I think the silent retreat helped me see 3 things that kind of make me become enthusiastic about being a nun again, which is like, 1, seeing thought room. I think Luangพ่อเทียน taught about เห็นความคิดเป็นห้อง and then that you actually You mean seeing the thoughts in a room? In a room, yeah. And actually, like when you are sleepy, right, you actually enter into that thought room already, and you live inside unconsciously. So I invite that if our guests were to see yourself getting sleepy, maybe see it as like what thought room you are entering. And I see that so many like window browser that I'm leaving, and it's actually draining your mental faculties. That's why you are so sleepy many times. So once I'm like, I see it, it actually kind of closed down, and okay, now I'm back in the actual reality, and I don't have to rush in it. Because Longta keeps saying that the reason why you want to suk is because you cannot ออกจาก อารมณ์ you cannot get out of that thought room or that emotion. So I'm like, okay. And he said that even if you quit from being a nun, you're going to be stuck in that thought room or that emotion anyway. So you're not safe, actually. You're just deluding yourself. So I'm like, okay, that's true. And then the second one, on the last day, I get this, I would say like piti, that I thought that I would obtain it when I'm 60. That this piti would only be available if I have like maybe like 10 million baht and a house in Japan and maybe a spouse and whatever. But this piti is like, wow, like, and it lasted for like 15 minutes. Piti, you mean like extreme rapture. happiness, Yes. rapture, right? Happiness Yeah. as if you have achieved everything in your life already, Precisely. right? But it happened during this meditation. This silent retreat. And the silent retreat has happened in my hut. And so basically it's the exact same view, exact same location, exactly the same environment. But I have this piti. And I was like, so happiness truly starts from you. It doesn't start because you have a new iPhone. It doesn't start because, you know, somebody gave you expensive robes or you finally be able to do this. But it's from within. And I remember Longta say that this piti is just a beginning of all the good things that you're going to get. You know, it's like step by step. So I'm like, wow, there's going to be more of this goodness if I train harder. I'm like, okay, let's see where this goes. And yeah. Okay, can I ask something? So you are saying that when you come to the monastery, the practice lead you to see deeper in who you are, right? You think about someone you want to go out to meet, like another guy, right? But you start to see that behind that wanting, behind that thought, is a deeper process of
how the mind clings on to itself. So this is the different angles of how you practice and develop in the practice, seeing deeper into yourself, right? So in this monastery, we hear a lot about how the nuns are good practitioners. There are many nuns who are good examples of someone who has achieved certain results. What is it like for you seeing them behind the scene? They're not here sitting on camera, right? Behind the scene, in their kuti, when they go to the kitchen, when they do construction work, when they have quarrels between the nuns. What is it like to live with people who are considered developed in their mind, who have practiced and get results? Are they different from us, or is it just a rumor that is not real? What is it? What is your thought on this? Thank you for the questions. I think I'm like super fortunate to be able to work and live with the nuns here so closely. It actually makes me feel that it's so good that I'm a female, I'm not a male. I think the monks here won't get to enjoy such like a privilege working with our nuns here. That, yes, that's true. At first I was like, I hold them to like the utmost esteem and respect. And I was, first of all, they're so capable. I worked with Mẹ Ot the first time. And she's like, I think 70s, in her 70s. And she's so small, and you look for her from afar, her bone would break if you push her too hard. But she's carrying like buckets full of cement and passing around. And it's like 10 p.m. And then she's still, son, here you go. I'm like, I'm dying inside. And she's so strong. And I was like, wow, this is the result of such training. Your minds overcome physical abilities, you know. Outside, my grandma is like, son, I'm tired, you know, I want to sleep. You walk too fast and too much. And I'm like, man, they're the same age and, you know, such a world difference. And I was like, okay, the nuns here are superhumans somehow, I don't know. And then Luang Ta asked me to change hat and stay with Metta. And he's like, she is the most hardworking, one of the most hardworking nuns here. You're going to learn a lot from her. And I think you would see her like walking around, plant and what stuff. And people would tell that, you know, she is somebody who will scold you harshly and whatever. And I was like, oh, I'm ready for this toughness, you know. And when I stay with her, our house is similar. She will like comes to me and like, you cannot do this, you cannot do that. There was one time I didn't shave my head. I asked another nun to help me shave instead. And she's like, no, you have to do it by yourself because you're practicing and it's all about practice and looking back on yourself. And I was like so shaken up that I started crying again. And I was like, no, she is somebody who is like a mentor who would willing get herself be disliked just so to help another person grow. So I'm like, okay, let's do this. And yeah, and I see that she's able to like, you know, all the beautiful plants so nicely, and she can cook and she can do work. And I'm like, what else? What can't she do? The mesh is here as well. And I also got another opportunities to work with Metia when we go to Buaban. So that's another temple. And there was like so many things going on. We were like, I'm so dizzy. And I'm like, oh my God, I want to throw up. And she's like smiling and like attending to the monks, attending to the lay people, helping with the meshi. And I messed up cooking. And she's like, it's okay, let me fix this. And another nun was like, I messed this up too. It's like, I can fix this. And I was like, what? Like, whoa. Wow. I talked to her a lot. So when Luang Ta shared about the construction work that I did, and I get like kind of like not awakening but a release of something, because she told me that happiness can be found in everything that you do in the present moment, and actually tried and it works. And she actually shared it to me a few days ago that everything is conditions, meaning มันทุกอย่างเกิดเพราะมีปัจจัยเกิด. And at that time I did understand,
but in the evening practice, I can see that like when Pachai got and you don't fabricate it further, it felt like the rope being cut. And I can see that like my thought doesn't continue. So I'm like, the Meshi here gave like the same insight as Long Ta, but because they are much closer to me, they can explain it to me in such a more personal way as well. And I think whenever I'm depressed, I think there's two nuns that would notice immediately and come and talk to me, which is Mepat and Meke. They would see my face and they're like, "Are you okay, son?" And I remember like Mepat asked me the last day of the course, and I think I was holding on so much tears, and just like burst to her. I'm like, "I'm actually not okay," and she's like, just comforted me, and I was like, "Wow, like." Where else can you get such an insightful person that just, and I asked like, how do you know I'm not okay? And she said like, you smile differently. And I was like, you have such an amazing eye that can see through, through and read through emotions. So I'm like, whoa, they're like the seniors Pantes are amazing. And I think I think I learned a lot too from my peers, so like our year. Actually, how do I say? At nuns here, we have a seniority system, and I was told that you have to respect your senior, and I also think that I, as a senior, should be respected too. So I have the younger ones, Medju. And at first I was like, why doesn't she respect me the way I respect the Meme Fante? And actually, like, I did along her as well, like, meaning that I have ill will towards her. And I didn't know that it was so bad until one day I kept cursing her in my head. I was like, oh, wow. Like, she is such a good reflection for me. And I think, like, through interacting with her, it helps me see that, like, I'm actually not as pure as I thought. And yeah, it was fun. It's okay, fun. Thank you. So sometimes practitioners who develop themselves, you might not hear them speak about very high Dhamma, but you can see in living with them and in their actions, right? And how they react to difficulties and problems in their life in a very different relationship than most of us. And that seems to point to something deeper in how they understand Dhamma. So it's good that you have that experience. But okay, so maybe some final questions. You have been studying a lot. You have intellectually developed yourself quite well. But now you come to a place where Luang Ta said, no need to study, no need to read, no need to do anything else apart from, developing awareness. So how do we learn something if we don't study? What is it about construction and being here without doing anything else? How can we develop? And what does it mean to you to develop at this stage? Thank you for the question. I think first of all, I actually noticed yesterday that some of our guest monks were writing something, and I have the same I wouldn't say habits, but inclination to anything that I hear, I write it down. I ponder, I reflect on piece of paper, always write. And the first thing the Luang Ta tell me is that no writing, no pens, no paper in your heart, throw them away. I was like, okay, I have to discard all this and learn in another way. It was really challenging, but one thing that came to me is that of course, there's benefit to writing. Biologically, it's helpful. But one thing I saw is that when you think as your main faculty, right, it just go on. And you think you know something, it's like your world is this big. But when you experience things non-conceptually, meaning that you actually live with the world as it has come to be, that you learn from your Pante and you reflect moment by moment, the insight is much bigger. Like your insight became the whole room. You
you get this wisdom of like, it's not option 1 or option 2 anymore. It's like out there. And how would I say, even training at Harvard, right, they taught us to think a lot. Whenever like in a psychology setting or in psychotherapy, they called it like cognitive behavioral therapy, where the main thing is you have to talk and write. And I realized that if you keep doing that, you are going to in the same loop, ruminations, because you only know so much and the psychologists only know so much, so you just keep in the same loop. But your problems go much deeper unconsciously. You can't even think about it logically at all. You cannot write. Like for example, like even like sexual attractions or ill will towards someone, it could be buried due to eons of conditioning from your parents, your past trauma from generations you don't even know. So you can't really think it out. Your body has to process in a way that, how would I say, somatically. I'm not sure if this is not a common word, but there's another type of therapy called somatic therapy, where they say that anything that you don't process or you're not aware of gets stored in your muscle. So sometimes you see like people with tense muscles or pain, it means that they have been storing like feelings inside their muscles throughout their bodies. And these things are so unconscious that you cannot just think or talk to somebody. You have to let your body experience it. And one best way is like walking meditations. Because at least for me, how I understand it is that your brain will have to kind of like release its grasp on something. Because when you walk, right, you get so tired until to the point where like, I cannot do this anymore. I can't think about this. I have to just let it be. And when you reach that point, another system in your body, I think it has to do with a vagus nerve, meaning that this nerve that runs throughout your body that controls your breathing, control all your digestive systems, right, kicks in and kind of helps you heal in another way. So I understand it from a biological standpoint that our normal way of thinking, logic process, only help us solve problem maybe 10%, and the rest of the 80-90% has to be processed experientially. So you just have to walk and do that, movement. You cannot just sit and think because your brain just cannot handle all this unconscious thing that buried deep inside you. Okay, thank you. And apart from that, certain things are deeper than you can actually make sense and understand until you come to the process of understanding the mind as well. I think you are going on the right direction. Okay, so maybe final wording. Is there anything you would like to speak or share to our guests as a final word about how they should see this monastery, or how you see this monastery from inside? Thank you, Khaja, for the opportunities to speak to our guests. I have to confess, and I have to apologize too. Yesterday, I was so upset. I was incredibly upset sitting there, and I looked at our guests sleeping. I think because Lokta kept telling me that, it's 12 million baht for this whole exchange programs to occur. And I was like, 12 million baht, and the monks are sleeping, and they're not really giving their, I would say that, orienting their mind to like try it, raising hands. Like a hand would be like what, 10 kilos? How is it so heavy for you to lift up your hand? And I was like so angry sitting there, and I could just like, okay, let's just come back to my sense and observe then, yeah. And then while I was like sweeping, right, one thing that came to me, and I know that this sounds very egotistic, is that it makes me see that like, realize the Pakotami Sut in the sense that be somebody who has like an open mind, เป็นคนสอนง่าย
คนว่าง่ายสอนง่าย meaning that anything anybody teaches you just try it for yourself and I was like oh my God it's such a blessing to be able to just give something an easy try and try it out and actually I have a deeper reflections that the reason why I was so upset is because of I have such a strong sense of like justice of like fairness that put in so money should have good results and everybody has to be fair but then I'm like why am I holding on to this concept this anger and you know and everybody come to like different point like it took me such a long time to actually come to this monastery as well and it's not like I never trained in anything before like my mom bring me to the Himalayas to Pakistan to do trekking like I walk until my feet for like months so meaning that walking meditation is not new to me I've trained in this way before actually and do much more construction work and I realized that to be able to raise up your hand you need a muscle and I do have muscle to raise hand and it's not easy you know to keep raising hand for hours without sleeping and I think I kind of like forget that you need a foundation and just keep pointing fingers at like oh you are not doing well blah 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 so yeah so that's why I have to also apologize that กราบขอขมา in the sense that I judge our guests too harshly as well and yeah but I also not but still I still hopeful that we have like a few days one best thing that หลวงตา taught me ให้สรุป ได้สรุป 2 นาที 2 นาทีเวทนาค่ะ you especially for smart people เวทนา would be the best teacher like ภาษาลีบุตร I think that's how I learned it is that intellectual people get enlightenment when you push through the hardship that your body tells you meaning that like if you think that only coffee can sustain you or the pain on your knee can sustain you can't stand on your knee because it's so painful orเสียหน้า meaning lose face yes lose face because you're standing on your knees is like that sense push through it you will it's like the best cause the best way for you to get your own spiritual awakening and time pass by you won't get return so nobody is going to shame you here at least I mean everybody's practice hand so practice with us and even if you fall asleep you wake up and you do it again I think we all would love so much for you to see and I think everybody holds in their heart too that like we are all walking home together like home inside so our guests are also our friends and in this path we are all together I would sayโมง15 นาทีนะได้เวลาทานอาหารแล้วเช้าตรงตาเดี๋ยวนี้ก็ง่ายๆนะตัวเองก็เหมือนเป็นใบ้แต่ก็มีคนมาอยู่ด้วยเยอะภาษาเกาหลีที่นี่เราก็มีภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็สามารถมีล่ามมีอะไรได้อย่างภาษาอังกฤษนี่เยอะเนาะเยอะแยะเลยยิ่งถ้าแม่ออดไปพูดนี่ยิ่งน้ำไหลไฟดับแล้วเนี่ยเพราะเขาเคยมีผัวอยู่ที่อังกฤษมาก่อนนะพูดเก่งแล้วก็เพิ่นเป็นคนมีอุดมการณ์พูดนั่นพูดนี่เพราะเป็นรองหัวหน้าคอมมิวนิสต์นะ
สมัยก่อนโน้นแต่ตอนนี้ก็70 กว่าแล้วล่ะ เนี่ยก็พออยู่ได้ แม่ยูรินี่จากเยอรมันพูดภาษาหลวงตานั่งฟังท่านพูดกับคนเยอรมันที่มาสมัครปฏิบัติธรรมโอ้ยยังก็ต่อยหอยนะจุ๊บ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 เร็วมากภาษาฝรั่งเราก็มีภาษาอะไรก็มีภาษาเยอรมันภาษาอะไรประมาณเนี้ยไม่มีแต่ภาษาทิเบตนี่นะ ยังไม่มีแต่คิดว่าอนาคตมันก็เดี๋ยวมันก็มีนะมันจะยากอะไรเนาะนะนี่แหละเขาเรียกว่าคนปฏิบัติธรรมแล้วจะมีอิทธิฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มีอภิญญาก็คือนี่แหละมีบารมีเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวคนนั่นคนนี้เก่งหลวงตายังไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะแต่พอมีอาจารย์อันนนี่เอาท่านก็ถนัดไปท่านนี้ก็ทำงานไปท่านก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีเหตุการณ์แบบใหม่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะเมื่อวานก็คุยกับโครงการคุยกันกับหลวงพ่อจังหวัดอยู่หน่อยหนึ่งดังนั้นก็พวกเราทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมที่นี่มันหลายคนหลายเชื้อชาติหลายศาสนาด้วยนะหลายภาษาหลายลัทธิแต่พอปฏิบัติธรรมถ้าทำแบบเดียวกันมองกลับมาที่ตัวเองมันก็จะเห็นความจริงแม่ที่พูดไปเนี่ยเพิ่นว่าหลวงตาหนูอยู่สิงคโปร์เนี่ยรู้ไหมได้รางวัลนักเรียนดีนักศึกษามารยาทดีเด่นนะโอ้ยหลวงตาว่า มาอยู่หลวงตาทำไมมันไม่มีมารยาทดีเด่นอะไร แต่นิสัยเขาก็คือเขาเป็นคนชอบช่วยคนอันเนี้ยเห็นใครทำอะไรเขาวิ่งเข้าหาเลยหายากเด็กนอกเปิดใจเด็กนอกในส่วนมากมันไม่มีความลับอะไรเลยเนาะมีอะไรก็เล่าน่าจะเก็บไว้บ้างก็ไม่ได้เปิดเผยอันนั้นอันนี้จนว่ามดเกี้ยงอ้อยหอยมันก็ไม่ดีนะ อยู่ที่วัดนี่เหมือนกันมีอารมณ์อะไรก็มาปรึกษาหลวงตาเนี่ยไม่เลือกอารมณ์อะไรเลยนะมาเนี่ยมาปรึกษาอันนั้นนี่เขาเป็นคนเปิดเผยนี่แหละแบบนี้แหละนะฮะมันดีแล้วเขาก็เป็นคนที่ เป็นเด็กนอกที่ไม่เกี่ยงงานคือเวลามีงานอะไรเนี่ยเขาช่วยทุกทีเห็นหน้าเขาถ้าบอกว่าไปเก็บอารมณ์หลวงตามันคิดถึงเขาอยากช่วยเขาเนี่ยอะไรไม่รู้นะเขาขยันช่วยขยันทำคนไหนถ้ามันไม่กลัวเวทนาแบบเนี้ยแบบไหนก็ได้นะเวลาเขาทำความเพียรเนี่ยมันก็จะสู้แบบนี้ได้เลยทำความเพียรได้มันไม่ยุ่งยากถ้ากลัวร้อนนักไม่ทำงานหนาวนักไม่ทำงานหนุ่มนักสาวนักไม่ทำงานนะไม่ป่วยไข้ไม่ทำกรรมฐานถ้าเป็นอย่างเงี้ยนานยากนะมันต้องเป็นธรรมชาติเลยบางคนเลือกนะทำกรรมฐานจึงอยากอยู่ไม่มีกรรมฐานอยากหนีต้องทำไม่ได้คิดอะไรนะใครอยู่ได้ก็อยู่ไม่ได้ก็ไปก็แล้วแต่เขาจะเลือกแล้วก็เลือกสร้างวัดให้เขาด้วยเอาแล้วแต่จะทำไปแล้วแต่คนจะแสวงหานะว่าจะเอายังไงกับชีวิตอะไรคือคำตอบที่ว่ามันใช่หลายคนมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติเสร็จแล้วก็ไปหาปฏิบัติที่อื่นไปโน่นไปนี่ก็แล้วแต่นะคุณคิดว่าที่ไหนมันก้าวหน้าทำเถอะนะชีวิตคุณก็น้อยๆคุณอยากทำอะไรทำไปแต่เราที่นี่ทำมีเป้าหมายเดียวเท่านั้นเองซึ่งในช่วงที่มันมีความคิดเห็นจิตเรานะมันมีความคิดเราล้างไม่ออกมันเป็นธรรมชาติว่ามันต้องคิดแบบโน้นแบบนี้เนี่ยจิตมันต้องปรุงไปแต่พอทำหน่อยมันสลายหายไปถ้าทั้งจริงจังเราก็จะรู้ว่าอันที่มันพาเข้าพาออกเหมือนเขาว่านั่นแหละมันมีแต่เรื่องเดียวเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็คือเรื่องตัวตนเรานี่แหละในตัวตนเราในตัวเรามีอะไรล่ะอย่างที่ท่านว่านะมันไม่มีอะไรนะมีแต่ทุกข์ตอนนั้นเกิดขึ้นทุกข์ตอนนั้นตั้งอยู่ทุกข์ตอนเราดูเรามีแต่ราคะโทสะโมหะมีแต่หงุดหงิดมีแต่ความคิดอดีตอนาคตนี่คือทุกข์เลยนะเป็นก้อนทุกข์จริงๆแต่
แต่ถ้ามันไม่เห็นว่ามันเป็นก้อนทุกข์มันก็อยากสนุกกับทุกข์ที่เกิดขึ้นนี่ซึ่งนะเป็นสักพักเดี๋ยวมันก็กลับมาทุกข์มันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นอ้าวตายกูเป็นทุกข์อีกแล้วเนี่ยจริงมันต้องเห็นที่ก่อนมันเกิดนั่นแหละก่อนมันเกิดก่อนมันจะคิดก่อนมันจะอยากก่อนมันจะปรุงแต่งอะไรต่างๆเนี่ยนะเราต้องเห็นมันก่อนรู้มันก่อนรู้จนทั้งมันรู้แจ้งจนมันหายไปนั่นแล้วถึงจะได้หมาก็มีอุปทานคิดถึงนี่มาปกติมันขึ้นมานั่งไปละบางประเทศพูดเรื่องหมาหน่อยเนาะหมาเริ่มตายเอาอะใครเป็นสัตวแพทย์บ้างในนี้ดูคือเหมือนมันติดเชื้ออะไรสักอย่างนะมันตายเรียงตัวเลยเดี๋ยวนี้เมื่อวานก็ไปฝังตัวหนึ่งนะมันเหมือนมันติดเชื้อกันนะหลวงตาก็ไม่มีอะไรมีแต่บอกอาจารย์ชัยที่ไปฟังว่าท่องอนิจจาไว้ให้มันหน่อยเด้อสวดใส่กระสอบหิ้วไปตัวอื่นก็เหมือนเหงาหงอยลงไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าเราไม่มีปัญญาช่วยเพราะไม่รู้เรื่องนะถ้าจะอุ้มไปหาหมอก็กระไรอยู่ไม่มีเงินแอดมิดเดี๋ยวนี้หมาก็แอดมิดนะไปเนี่ยมันหลายอย่างหลายเรื่องได้แต่ตอนหำอย่างเดียวตอนหำก็ไม่มีอะไรยากเอายางวงน่ะรัดลูกอัณฑะมันน่ะกึ๊บเข้าไปจบเส้นเดียวไม่ถึงสลึงเลยนะแล้วก็ภายใน7 วันนี้ก็หายไปเลยลูกมันก็หลุดออกไปอ่ะอันนี้ก็ห้ามแปลนะกลัวเอาไปทำเนี่ยที่เบตมาอยู่ที่ไม่ได้อะไรเลยได้เรื่องเดียวเนี่ยรัฐธรรมหมามันไม่ไหวเลยเนาะแต่มันไม่รู้เหมือนกันนะอากาศที่นั่นมันเปื่อยแล้วมันก็เน่าขาดไปเห็นอันนี้มันทำมาเป็นประเพณีตั้งแต่โบราณแล้วนะบ้านนอกเนี่ยเขาไม่ได้เสียเงินเยอะนะรัฐมันก็ขาดหายไปก็ธรรมดามันบวมๆเป่งๆหน่อยมันเลียแล้วมันก็ขาดออกไปเลยอันนี้ก็บอกให้ประหยัดเศรษฐกิจไปคนรักหมารักอะไรนะแล้วมันขาดแล้วมันออกไปเป็นเนื้อเดียวกันเป็นธรรมชาติเลยไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยอย่างอื่นถ้าไม่เป็นรักษาแบบอื่นมันเป็นไข้หวัดอะไรไม่รู้อาจารย์มหาว่าเป็นไข้หวัดนกไข้หวัดอะไรนะว่าไปตามที่ไม่รู้เรื่องมันไม่ใช่หมอไงเนี่ยไม่ใช่หมอแต่ว่าถ้าใครมีความรู้นะมีความรู้ถ้ามันจะมีความรู้นะแต่สุดท้ายคือต้องไปพาไปหาหมออยู่ดีแหละต้องไปคลินิกไปนมันตายทีละตัวละตัวเดี๋ยวนี้เห็นมันวิ่งตามอยู่วันต่อมาหายใจไม่ออกแล้วเดี๋ยวตายแล้วมันติดเชื้อกันมั้งแต่มันดีตรงที่เราสามารถดูมันตายได้แบบสบายไปก่อนเถอะเนี่ยเดี๋ยวกูก็ตามไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติเกิดมาดีมาไม่มีอุปทานเรามันอุปทานเนาะก็ยุ่งยากนั้นที่สำคัญคือคนที่มีตัวตนเยอะมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะเรื่องมากเราพูดว่าคนเรื่องมากนั่นแหละคือตัวตนเยอะถ้าเรื่องมากอันนั้นก็ชอบอันนี้ไม่ชอบอะไรประมาณเนี่ยเอาแล้วทีเนี้ยแก้ยากคนแบบเนี้ยแต่คนเรื่องไม่มากนะคนเรื่องไม่มากก็ง่ายปฏิบัติธรรมก็สลายได้ไวไม่ปรุงแต่งมันไม่มีอะไรจริงๆนะจิตเนี่ยมันปรุงเฉยๆปรุงด้วยวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีความคิดความเห็นส่วนตัวอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายก็คือทุกข์ดีๆนี่แหละมันไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เป็นอะไรขึ้นมาเลยอ่ะดังนั้นการเห็นตัวเองเนี่ยเห็นทุกข์เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปจนทั้งว่าทุกข์มันสลายหายไปมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะใครเรียกว่าคนเนี้ยตาก็บริสุทธิ์จักขุธาตุโสตธาตุชิวหาธาตุวิญญาณธาตุมโนธาตุเรามีธาตุที่บริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์คือมองสักแต่ว่ามองเห็นสักแต่ว่าเห็นได้กินลิ้นกระทบรสมันสักแต่ว่ามันก็ดับหายมันก็ไม่มีอะไรเนาะมันไม่มีปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นราคะโทสะโมหะ
มันสบายอะเราไม่ได้ทุกข์แบบนี้นะแต่ที่ตื่นขึ้นมาเลยมานั่งสับประงกเงางึ้งงักเนี่ยอันนี้มันเป็นความหลงที่เรายังหลงมันอยู่อะความง่วงเนี่ยถ้ายังมีอยู่มันเหมือนนะเหมือนหนองน้ำถ้าน้ำเยอะอยู่ปลาจะมีนะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมันก็อาศัยในน้ำถ้าเรายังง่วงยังซึมอยู่กิเลสมันยังอาศัยอยู่นะต้องเอาน้ำให้แห้งให้มันปกติให้ได้ ไม่ให้มันมีความหลงในความง่วงเนี่ยถ้าอันนี้หายก็คือหายสบายอะดีใจหลายๆคนบอกว่าโอ้ยปฏิบัติธรรมกลับไปก็2 ชั่วโมงตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นเป็น4 ชั่วโมง6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงได้เยอะบางคนถ้าเสาร์อาทิตย์เขาเก็บอารมณ์อย่างเนี้ยก็เลยมีแต่เรื่องก้าวหน้ามาเล่าให้ฟังนะเรื่องสภาวะธรรมเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจครูบาอาจารย์ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรภูมิใจดีใจเท่ากับเราได้อารมณ์นะถ้าเราได้อารมณ์โอ้ยคนนี้ก็จะรอดแล้วเนาะคนนี้เดินทางมาถึงนี่แล้วอย่างนี้เดินออกมาไกลแล้วออกจากความคิดออกจากความอยากเราก็จะเห็นว่าเขาสามารถจะพ้นทุกข์ได้แต่ถ้าเราไม่มีความเพียรไม่ได้อะไรคือมันไม่ได้อารมณ์อะไรเลยนี่โอ้น่าสงสารนะชีวิตโอ้จมลงไปเรื่อยๆน้อยเนี่ยมันจะจมลงไปเรื่อยๆจมลงไปในกองทุกข์นั่นแหละไม่ใช่เราประสบผลสำเร็จนะเราสร้างความคิดสร้างมันเหมือนใยแมงมุมเนี่ยมันครอบเราเองเลยนะมันเป็นตาข่ายของความคิดเราสร้างบริษัทก็ดีทำโน่นทำนี่อะไรก็มันครอบตัวเราเองแล้วเราก็ออกไม่ได้อันที่ทุกข์นี่คือเราสร้างครอบตัวเองยิ่งเราไปทำงานมีหน้ามีตาในสังคมอย่างนี้เราไม่ได้เห็นทุกข์เห็นโทษมันเนี่ยตายมึงตายแน่ๆนะออกไม่ได้ชาตินี้ราคะก็ออกไม่ได้โทสะหลงไม่ค่อยโกรธแต่ติดความหลงก็ออกไม่ได้อีกละโมหะในวันนี้เป็นวันที่10แล้วนะวันพรุ่งนี้ออกตอนเช้า7 โมงนะแล้วถวายอาหารเช้าแล้วก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินไปทั้งนั้นมันสายแล้วนะพระไทยก็พอไทยได้อยู่เนาะพระไทยนี่เหมือนควายนะพระทิเบตเหมือนวัวอย่างนี้นะวัวนี่มันจะทนฝนแต่มันไม่ทนแดดแต่เขาก็เลยไม่เอาไปไถนาไงมันร้อนนะอันวัวนี่ทนแดดนะแต่มันไม่ทนฝนถ้าฝนตกมันจะวิ่งหนีทันทีเลยแต่ถ้าแดดเนี่ยมันไม่กลัววัวเนี่ยตัวมันแดงๆเนาะลากเกวียนเนี่ยยาวเลยนะข้ามจังหวัดได้เลยแต่ควายเนี่ยถ้าแดดสักหน่อยนอนแล้วนอนน้ำนอนอะไรอยู่นะแต่มันทนฝนนะถ้าฝนตกมันสู้ตายเขาจึงเอามาไถนาเพราะมันอยู่กับน้ำนั้นพื้นฐานจิตเราก็ไม่ค่อยเหมือนกันสิ่งแวดล้อมแบบนี้เป็นแบบนี้พวกนี้เป็นแบบนี้อย่างเนี้ยนะแต่เราก็ฝึกจริงๆจิตพื้นฐานนิดเดียวเป็นแบบนี้แหละแต่สุดท้ายเป็นแบบเดียวกันสุดท้ายคือแบบเดียวกันนะมันเป็นแค่เวทนาสักแต่ว่าพอเราฝืนไปได้จิตเป็นหนึ่งเดียวกันนะจิตหนึ่งเดียวจิตรู้ก็เป็นเดียวกันไม่มีอะไรจิตไม่รู้ก็เหมือนกันแต่ไม่มีอะไรจิตวิชากับจิตวิชาเราอยู่ด้วยความสว่างหรือความมืดนั่นเองออกแต่เช้ามันสบายเดินไปนะหลงทางก็ยังมีเวลาพิจารณากันอีกแต่ถ้ามันออกสายนี่หลงทางตายแล้วทีนี้กูจะทันเพลนไหมเนาะเนี่ยก็ห่วงเรื่องกินเรื่องดื่มห้ามสะสมนะห้ามมีของกินเพราะเดินไปแค่2 ชั่วโมงเองก็โผล่แล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าถ้าอยากมีรสชาติอรรถรสเนี่ยสะพายกระเป๋าหน่อยสะพายบาทหน่อยสะพายเต็นท์ไปหน่อยนะอย่าอยากเอาใส่รถเตะจุ้ยไปหลายนะก็มีรถแต่ว่ามันไม่เหมือนนักปฏิบัติไม่เหมือนนักกรรมฐานนะอยากเป็นแบบกรรมฐานแบบคุณนายเหรอมันจะเห็นอะไรเนาะมันไม่เห็นเลยเพราะติดสบายเนี่ยหลวงตาให้เขาไปทุดงเนี่ยเวลามันทุกข์มาโอ้ยเห็นจิตเห็นใจเนาะคนนั้นก็ทุกข์คนนี้ต้องช่วยเหลือกันนะ
ขนาดพระไปธุดงค์อาจารย์เต้ยเนาะเห็นแม่ชีเนาะตีนพองขานี่เป็นอย่างโน้นนี่ไปไม่รอดอาจารย์เต้ยได้หาผ้าถุงให้แม่ชีท่านช่วยเหลือเนาะทำโน่นทำนี่เขาไม่มีไปไม่ได้เนาะมันยังข้ามเขามาถึง10 กว่าลูกเองนะยังอีก30 ลูกนี่ภูเขาแม่ชีนั่นก็มาอยากไปเหลือเกินนั่นพูดทุดงที่ไรเลยอยากไปห้ามเท่าไหร่แก่แล้วนะอยากไปรับรองเดือดจุกมอยู่วันนึงเนี่ยโอ้ยกูอยากไม่อยากดัดสันดานมันเอาไปมันก็เป็นนะมันหนักนะเพราะว่าไปแบบเราเนี่ยเหมือนรถขายโอ่งนะรถขายโอ่งก็ไปเรื่อยๆโอ่งราชบุรีครับไปเรื่อยๆก็ไม่มีเป้าหมายนะจะกลับถึงวัดไป5 วันเนี่ยได้15 วันก็มีเอาอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่อะไรนะเป็นคนที่เป็นตัวกินนอนนะกิงนระคนอะไรก็ไม่รู้ไม่ทุกข์ไม่มีบ้านไม่มีเรือนนะไม่มีอะไรมาครอบงำจิตใจได้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นคำไหนนอนนั่นแต่ว่านกขมิ้นเหลืองอ่อนก็ไม่ใช่นั้นลองดูเด้อพรุ่งนี้ออกเดินทางตอนเช้าเราเตรียมโกแก่ให้อาหารตอนเช้าคนละเม็ดพอไหวอยู่เนาะเอาก็เอาแมวก็แล้วไปเด้น่าจะได้หรอกแต่วันนี้ก็คือทำความเพียรเต็มที่ตั้งแต่เช้าละ6:30ฉันข้าว7 โมงนี่แหละเสร็จปุ๊บสังเกตนะวัดเราในตื่นขึ้นมามันสะอาดเลยนะสะอาดแม่ชีเขาทำกวาดสัก15 นาทีพระเข้าที่พักเขาก็กวาดถนนหนทางเลยก็เรียบร้อยเราไม่ได้มีว่าตรงเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมงต่างคนต่างทำนี่หน่อยจบแล้วอย่างนี้ง่ายๆรดน้ำต้นไม้ที่วัดนี่ก็มีสปริงเกอร์กดสวิตช์ปุ๊บไปของมันเองอยู่สบายอันเรื่องท่อน้ำเรื่องสปริงเกอร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยหลวงตาก็เป็นคนบ้านนอกเนาะบ้านนอกเริ่มมีรองเท้าใส่ตอนอายุ14 ปีก็ใส่รองเท้ากู๊ดเยียร์บางทีก็ไฟสโตนอย่างเนี้ยที่เอารองเท้าเอารถยางรถยนต์มาทำเอานั่นนะเข้ากรุงเทพก็นี่แหละใส่รองเท้าไฟสโตนนี่แหละเข้ากรุงเทพเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันเนาะแต่ก่อนโอ้ยอายคนนะแต่ก็มันก็มีแค่นี้ก็ไปได้ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรวิถีชีวิตเนี่ยแต่ว่าในความไม่มีอะไรเนี่ยมันดีนั่นเองกินอะไรก็กินได้นอนยังไงก็นอนได้ยังไงแต่พอมาบวชปุ๊บบวชพอบวชก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรจนเจออาจารย์กสิณนะหลวงตาเริ่มต่อท่อเริ่มเห็นท่อเห็นอะไรเนี่ยตอนไปสร้างวัดแพร่แสงเทียนนี่แหละอยู่กับท่านอาจารย์กสิณอาจารย์กสิณเป็นคนระยองเป็นบ่าวแววนะที่ระยองท่านมีสวนทุเรียนเนาะพ่อท่านก็รู้จักกับหลวงตาคุ้นเคยกันดีนะพ่อเสิร์ชเนี่ยน้องสาวท่านก็เป็นพยาบาลเนาะอาจารย์กสิณแต่ท่านต่อท่อน้ำท่ออะไรเนี่ยพวกอยู่ในสวนทุเรียนสวนอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเก่งเขาจะชำนาญนะหลวงตาก็เลยได้ความรู้จากท่านนี่แหละท่านพาต่อนั่นต่อนี่ทำโน่นทำนี่โอ้ก็เริ่มเห็นแต่ก่อนไม่เคยเห็นนะสปริงเกอร์หัวแบบนั้นแบบนี้ต่อท่อน้ำสายยางอะไรแบบอยู่กับท่านพาทำเราอยู่บ้านนอกอย่างที่ว่านะรองเท้ายังไม่เคยใส่เลยพอไปอยู่เห็นแบบนี้ก็เลยมีแต่ทีนี้คิดว่าน่าจะเก่งกว่าท่านนะผมมีที่ทำเยอะในวัดเนี่ยชำนาญหลายสำนักทำโน่นตอนนี้ก็เลยทำได้แต่ท่านไม่ได้ทำแล้วท่านสบายก็เลยสะดวกที่วัดนี้ไม่มีอะไรตอนนี้ก็ถ่ายทอดให้แม่จุ๊บเนาะแม่จุ๊บเก่งเนี่ยเป็นแล้วท่านเป็นคนตอนเช้าป่านนี้ท่านรดต้นไม้แล้วมั้งทางนอกนะทางโน้นนะ
ก็สบายแม่จุ๊บก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาเมื่อวานนะงานท่านก็อยู่หน้าห้องอธิบดีเนี่ยเป็นเด็กนอกด้วยจบจากอังกฤษหน้าห้องอธิบดีอยู่ดิแม่ก็เป็นผู้ตรวจราชการพ่อก็เป็นปลัดอำเภออาวุโสอยู่นี่ดูดิแต่พอมาปฏิบัติทำแล้วเห็นทางลาออกเลยลาออกหลวงตาก็คุยกับอธิบดีที่ว่านะโอ้ยหลวงตาครับผมก็ไม่รู้ว่าจะขวางเด็กมันยังไงอ่ะเด็กเขาไปดีแล้วเขาอยากคือจะขอร้องแม่เขาก็ขอร้องให้อยู่นะแต่ว่าขอให้อธิบดีพูดให้นะแต่เขาว่าไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะนะผมกลัวจะบาปขวางทางนิพพานเด็กเขาเนี่ยพูดดีมากกลัวบาปทางนั้นท่านก็โอ้ยรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแต่มาอยู่วัดก็เหมือนมีความสุขนะทำสปริงเกอร์รดต้นไม้เดินจงกรมอะไรวะเนี่ยนะอยู่ในวัดเนี่ยหลับดีกว่าทั้งนอกอีกนะพอนั่งปุ๊บงับทันทีเลยโอ้ยมันมีความสุขปานนี้ว่าบวชนี่วะทั้งโลกยังไม่ได้หลับปานนี้นะเพิ่นว่ายังไงก็ตามเนาะได้เวลาออกไปยืดเส้นยืดสายสัก5 นาที10 นาทีแม่งเตรียมตัวกลับพระพร้อมกัน